Tuchun ah i ruahṭi dingah sawm kan duhmi hna cu hi kan lungretheihnak kong he pehtlai in kannih cu innchung a ummi kan si tikah hruaitu kha kan hei mawhchiat hna. Amah ruangah si, mah ruangah si tiah kan ti hna i zei hngal lo nih hin he kan rak zai cu amah pa kha tlaih ding si, amah pa kha ti bantuk khan kan zai cio hna. Kan zaimi khan kan thei lo le si, media bantuk khan kan thei hna selaw zei khi dik an vun kan ti chap cio hnga. I hi lio te hin biachim lo zong kha i zuam kha biapi ngai. Kannih cu i tuknak hmun ah ummi kan si lo caah reality timi truth, biatak kha a theimi kan si lo i thilak kei mawng phiu mawng me nih a vun chimmi bia khan a tungtat menmi kan si tikah tuleng kan boruak cu cuanh tikah khuaruahhar a si. Lung zong a leng, ngei zong a chia, hmailei hi nak hin a zual chinchin a si siah cun zei muisam dah kan cuan te hnga ti zong hi ruah lo awk a ṭha lomi a si. I cu he pehtlai in tuchun hi Pathian bia chim dingah kai thim i kai thim i cucu biaceihtu biaceihtu Judges biaceihtu dal 17 nak khan 18, 19, 20 le 21 tiang kha ka kal lai. A tuanbia si caah cu tuanbia chung tete khan ṭawh dingmi tete kha ka ngei i cute cu Pathian bia tu zing ah hrawmh kan duh hna i biaceihtu dal 17 nakin dal 20 le dal khatnak tiang i a tlangtar ka duhmi cu reason for civil war among God chosen people. Pathian nih a thimmi a minung Israel mi hna miphun lak i civil war anmah le anmah an i thah dihnak a ruang ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Atu lawng hi atu lawng si loin kan i hlan lio kan ngakchiat deuh lio ah khan an rak kan chimh tawnmi cu Lai ral le Japan ral le Mirang ral le ti si. Hlan lio ah kan i Laimi cu Pathian thei lomi kan si caah khuakhat le khuakhat ah khan rak i tlawn i sal ah rak i tlaih i a ṭhawng deuhmi nih khan a der deuhmi khua khan va kal i va tuk i duhmi paoh kha sal ah i lak i va thahmi paoh kha an lu an rak i put hna i cu an lu cu tualpar ah khan fung in an sawh hna i zupu an rak vah hnawh hna ti cu tuanbia bantukin kan theih i kan u le kan pa nih cun a hmu balmi zong khan an um lai. Atu kan khua i vun kan khua orhlei na vun kai hmungtlang na kai ah khin thluakthletnak ti um i kuarte hmungbo vun kai lai te khin kuarte um i a min ah thluakthletnak ti an ti. Thluakthletnak cu zeitin a si tiah cun maka kha hmungpi kha hi mi a peng hrawnghrang khuate pawl umkalnak a hmanmi fingtlang a si caah hlan ahcun lam cawhmi um lo i fing le tlang kal a si caah ahote khua nih dik ahote minung khan va thah hna i an lu khan rak i phorh i a thluak he phorh ah khan cun lu kha thut tuk ding a si caah a thluak an rak thlet tak hna i a luro khan rak i phorh i khua an rak tlunpinak a si caah thluak thletnak tiah tuanbia a ummi si. Sullam cu Laimi Pathian kan rak theih hlan bak hin khuakhat le khuakhat hi kan rak i chim i sal ah rak i tlaih i a ṭhawng deuhmi paoh nih santlai lo paohpaoh kha va tlaih i va thah hngawng ciki cucu puai rak tuah hnawh i mi lu kha tualpar ah rak tun i zupu rak dah hnawh i khua sami kan si ti cu kan zaten kan hngalhmi a si. Siarualuk nih Bible ca kan lehpiakmi a kan print piaktu pa nih meeting a kan auh i cu ahcun America ka va kal lai i tihin fan ka kawl lai nan lung a tling maw tiah bia kan hal. Laimi cu mithat miphun an si caah mithat an sinak in mithah an ngol nakhnga ding caah Bible kan pek hna si ahcun mithah an ngol lai tiah Mirang pawl ka va ti hna lai. Nan duh maw? Nan zatlan hi missionary te nih an ṭial tikah Laimi cu khuakhat hnu khuakhat ai pel i ai that i hngawng ai cikmi lukawl head hunter minung an si tiah Mirang nih an ṭialmi hi nan tuanbia a si hi nan lekhan maw? Cu nan tuanbia ning cun fan ka va kawl lai i nan duh maw ka chim hnga dingmi kan chimh cia hna tiah a kan ti. Zapi te cu upa deuh cu kan ṭhu i ahcun kan timi cu si a hmaan ko. Laimi cu lukawl phun kan si. Pakhat le pakhat a lu ai kawlmi kan si caah na va chim hnga ding kan lung a tling ko tiah kan ti. A va kal i macu ning te cun Laimi cu mithat lainawng phun an si caah mithah an ngolnak hnga ding caah Bible an hau ti a ti. Atu in a kut i nei putmi cauk sen kha macu bia na chuakmi thluachuah a si. Mirang pa nih fan va kawl i tha an ngolnak hnga ding ca Bible ca kan pek hna cun an i that ti lai lo tiah a ti i ma cu fan cun atu kha Bible free in nan kut a phanmi siarol uk lehmi Bible ca kha matahin a kawlmi si. Zeidah tuanbia vun ṭawh ta ka duh tiah cun Laimi zeiruang dah kan rak i thah tiah cun mi ṭhalo phun kan si caah si loin mi vialte hi mi ṭhalo phun lawng te kan si dih. Mirang an si zongah, Europe ram an si zongah, Africa mi an si zongah kanmah cio bantuk khan Pathian an rak theih hlan ah an rak i that, an rak i nawng dih cio ko. Minung hi Pathian lo cun ai that phun, ai tam phun, ai nawng phun kan si ti hi biahmaisa vun chim ka duh i cu tuanbia cu tuanbia cu nan hngalh bantukin tuanbia hlun kan timi kha a hung chuak ṭhan, a hlun kan timi kha a chuak ṭhan. Tuanbia cu amah le amah ai mer peng nan ti bantukin a hlan i kan tuanbia zatlan kha nihin kan ram ah hin hung cang hnik ṭhan selaw khi ka thinlung ah khin a vung um ti hi biahmaisa sawm le chim ka duhmi si. Hlan lio ah cun ai that i mi lu ai kawlmi miphun kan si nain Bible ca kan vun thei i Bible ca kan ram ah vung phan i Pathian bia vun kan hrawmh tikah miphun thleidannak a vung zor ciammam i zumtu vialte hi unau kan si dih. Miphun thleidannak um ti lo, biatak le thlarau nih unau a kan ser timi ka tiah a chimmi nih chim a si. Cu unau khat kan si tiah kan chim lio cun pastor cheukhat pawl nih miphun chat khan vun deuh ve ṭhan i tuaikhuainak khan vun ṭhuat ve ṭhan i cu cu chat mi a peng chat Zokhua peng chat Senthang peng chat an vun ṭhen hoi i kannih nih zumtu vialte hi ai khatmi kan si. Bu khat ah hin ahohmanh Khrih biatak le thlarau ah hin miphun thleidannak um lo, holh thleidannak um lo, a piangtharmi paohpaoh cu unau bak kan si timi kan aupi lio ah hin pastor tampi nih cun holh khan an ṭhen ṭhan i kei nih min ka sakmi cu political church tiah ka ti hna i naingan yin derhmi Khrihfabu tiah ka ti hna i kan ram ah tu hi civil war ramchung ral a vung thawh ve nak hi kan nih kan ruahmi ahcun hruaitu lawng khat te khin kan sawh hna i pastor zong nih hruaitu kha i sawh hna, member zong nih khan khi ka ralram ummi hruai naingan i khawng sawng pawl kha sual kan hei phawt dih hna i Bible ca chungah hin tah Israel mi hna an rak i tuk le an rak i thah ve nak hi zei ruangah dah si? Kei hi tah mi hi raltuknak hin tei-a-khan ka si ve maw, ka palhnak um ve maw ti kha i check ding ah tuzing hi hrawmh kan duhmi hna a si. Kanmah Lai miphun cu van chim loin, kanmah Kawl miphun cu van chim loin, kanmah Asian mi Pathian a thei lomi cu van chim loin, Jehovah Pathian nih amah miphun bak ah Abraham tefa na vung chuakmi miphun chung hmanh ah hin Kanaan ram an va phak hnu ah an i that ciammam i Morgan te an i thah ning le an ram chung i civil war ram chung ral a thawh ning hi a cei ning hi biaceihtu a relmi paohpaoh nih cun nan hmuh dih lai i zeiruangah dah Pathian mithim hna lakah hin hi tluk in a fakmi mah le mah i tuk i thahnak i can dihnak piatana hi a chuah ti hi pakhat hnu pakhat zoh dingah sawm kan duhmi hna si. Dalei suihnak han ka vun thok lai i Danlei suihnak na rel a si siah cun danlei suihnak hin biatak tein Israel ram chungah hin piahtana a vung chuak i cu piahtana a chuahnak cu zei in dah ai thawk tiah cun religious confusion in ai thawkmi si. Ai cawh burhmi biaknak, biaknak dik lo, biaknak buarzan, anak le arang a cawhmi biaknak, siasal le biatak a cawhmi biaknak a umnak bakin civil war ai thawkmi a si ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. Kan ram ah kanmah le kanmah kan i tuk kan i thahmi hi kan phu tiah na ruat maw? Kan khuaiṭan a si hi na fiang maw? Zei nih dah a ngeih tiah cun bata hi Pathian kan riat ning le Pathian kan biak ning hi a buarzan tuk. Pathian kan biak ning hi a tak lo tuk. A deu biaknak nih ramchung ral a chuahpi ti hi a hmasa bik ah hrawp kan duhmi hna si. Bible ca ka van rel hmanh lai i zeitindah Israel ram ah hin civil war ram chung ral cu ai thok i an biaknak ah zeitluk in dah thil an cawh ti kha na vun hngalh lai. Micah timi pa hi mifir a si i Micah nih a nu phaisa kha a fir i Cu a nu phaisa a fir ruangah khan a nu nih khan Micah kha chiat a serh. Hi bantuk ka chaw le va a lami cu va chiat hna seh, va pul hna seh, a hang va kha seh ti khin ta chiat phunphun khi a va serh rua. Cu tikah Micah kha a lung a ṭha lo i a nu chiatserhnak kha a ṭih caah a va kal i ka nu na phaisa ka firmi vialte kha chiat na serhmi vialte kha ka thei kan rak khirh ṭhan dih i nangmah kan khirh ṭhan dih ka lakmi vialte kha kan ap ṭhan tiah Micah nih cun a nu kha a ti. A nu nih cun lunglawm tein makha sui ngun a lakmi vialte kha a lak i Jehovah Pathian sinah ka pek dih ee ti. Ka fapa na lakmi phaisa vialte kha Jehovah rianṭuannak ah ka pek dih. Mah ca cun a cheu kha va la law a cheu phaisa khan siasal va ser law a cheu khan tlangbawi ca a herhmi thilthuam va caw law ti. Nan van fiang maw? Micah nih phaisa a nu phaisa a lakmi kha a nu a kherh ṭhan tikah a nu nih makha phaisa vialte kha Jehovah rianṭuannak ah a pek dih nain makha phaisa kha a cheuchum kha siasal tuahnak an hman, a cheuchum kha tlangbawi cu Jehovah Pathian rianhnak an hman. Sullam cu Israel ram chungah hin siasal biaknak le Jehovah Pathian rianhnak hi inn khat bak ah a pahnih in a um i mah cucu civil war a thawknak a hram thawknak bak si. Pathian minung hna kan innchungkhar kha kan buai dihnak hi anak le rang kan cawh caah si ko lo ma kha. Khrihfabu zong ah buainak a ruang hi anak le rang kan cawh caah si. Biakam thar zong ai nolh ṭhanmi cu Paul nih Korin khua ca ṭialmi cu zeitindah zumtu le zumlotu hi hmunkhat ah nan umṭi khawh? Zeitindah siasal a nungmi Pathian hi hmunkhat ah biak khawh a si ṭung lo? Anak le a rang, khuamui le ceu cu hmunkhat ah umṭi khawh a si lo bantukin zeitindah Jehovah le siasal cu hmunkhat ah nan rianṭi khawh tiah a timi a rak nolhmi kha Israel ram ah ai thawk caah civil war a chuahnak a ruang a si. Kei cu kan ram kan i tuk kan i thah dihnak hi biaknak kan biaknak hi a tak lo bak caah kei cu hi nak zong cei deuh rih selaw kan phutmi si ka ti. Cun ka zoh tikah hin a cei zong a cei rih lai tiah ka ruah. A cei rih lai tiah ka ruahnak a ruang cu ka duh bia khi si loin kan phutmi bak a si. Kan Pathian biak ning, pastor pawl i Pathian kan rianh ning, Bata yi lulu, naingan yi lulu, lu hmuh yi khawngsawng lulu, NGO khawngsawng lulu in kan um. Bible pakhat hmanh kan tlai lo i vawlei cung i Laimi lak i kan Pathian biak ning hi kei min ka sak hna ta nihin i bata i khawngsawng pawl an rianṭuan ning hi religious organization tiah pei ka ti ko hna cu. Hi kan phone a tunmi kan um ruai. Hika hin phone tunnak kan in chiahpiak hna lai saupi makha siachan ah kan van ruahmi si a hauh zong a haumi si mu khi zawn ruahnak khan a chunglei ah khan phone tunnak tampi kan tuah lai ma khan tuan te khan nan ra lai nan tun tawn lai. Kan mei hi ṭhat dawh ding zong hi caan sau nawnpi si dawh a si lo i mei hi caan saupi piat dawh ding a si. Nan phone tete kha nan rak put le phone tu na duhmi belte tu kha cu tuan deuh te nan rat ve a hau. Pum chua dih hnu nan rat i phone tu nan nan lu a si ah khan cun khi serious tuk ah nan ruah sual hna lai. Tuan deuh na ra lak ah hin phone tunnak khi plak tampi ummi kha kan bunh le ma khan phone nan tun tawn hna lai. Ka bia ka peh lai. I cucaah cun ni ah kan ram i tukthanak le i dohnak a chuakmi hi kanmah nun nih a hlawhmi a si tiah ka ruah ko cu. Kan nun hrimhrim nih a hlawh. A ṭhu te phit kanmah Khrihfami hi kan nun nih a rak tuk Pathian kan biak ning hi di a riam kho lo taktak a si ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Cu Israel ram ah biaknak a vung buar zan i Micah nih cun a innchungkhar khar ah khan siasal le tlangbawi kha hmunkhat te ai chiah hna i ma cucu Israel ram i biatak tein siasal biaknak a hram ai thawknak a si ti zong hi hrawmh kan duhmi hna si. Nan innchungkhar khar cio zongah kan pumpak nun zongah kan pumpak nun in kan vun i dah hna siah cun kan nun ah hin siasal le Jehovah pahnih an um tawn lo mai kha. Kan innchungkhar kha kan vun zoh zongah Pathian kan ti thluachuah kan hmuh deuh ahcun siasal bia he kan i dannak zeihmanh um lo. Kan biaknak zongah kan khuachung nun zongah hin zoh tikah hin Pathian kan biak ning hi a tak lo tuk caah cu biaknak lei i a tak lonak religious confusion biaknak duh paoh i kan kalpinak nih hin civil war a chuahpi. Cucaah cun ral an i tuk i an i thah len ko tikah hin a hmasa bik i tei a khan cu kan Pathian biaknak kha check a hau ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Kan ram dam seh ti cu nan duh cio. Kan ram a dam khawhnak hnga ding caah kan zate hi Bawipa lei ah kan kir i kan siasal vialte kan hlawt cio dih hnu lawnglawng ah kan ram a dam lai ti kha a phi hrawmh kan duhmi hna si. Amen. Kan innchungkhar kha nun ah, kan pumpak nun ah, kan hruaitu nun ah hin kan zate hin Pathian lei ah kan i mer lawnglawng ah kan ram a dam lai. Bialopi ka saduhthah khi ka van chim lai si kho lo mipi khi. Tinṭan pek ding i ka hiar tukmi group pahnih an um. Group pahnih cu driver vialte motor mawng hmanlung mawng vialte hi i khawm dih hna selaw tinṭan kai khi selaw suimilam pakhat te an sinah biachimnak ngei ning law ti hi ka hiar tukmi si. Motor mawng Laimi hmanlung mawng bus mawng vialte hi suimilam pakhat chung te tinṭan pek ka hiar tuk. A pahnihnak ah vuanci a ṭuanmi vialte hi tinṭan pek ka hiar tuk hna. Zei ruangah tiah cun vuanci an rak ṭuan lai ah me an rak kawl ah khan nuhmei ṭia lo tete me khan vuanci ṭhutnak ah cun ṭhut cu va si kaw len an duh tik hna ahohmanh nih len khawh an si ti lomi hna policy pawl ka zoh tikah ee vuanci pawl hi suimilam pakhat ten tinṭan peknak nawl hei ngei hna ning law ka va duh tuk hnga ka ti. Ka mang bantuk khi fawh ka chim ei a si kho lo ding mi pi sadu ka thahmi a mak taktak si. Laimi hi hika ṭhumi zong hi vuanci ṭuan cu nan duh cio lai nain vuanci ṭuan ding han ka bochanmi Laimi tu tiang ka hmu rih lo. Nangmah zong kha ṭuan law na bon hlei lai lo. Atu i na bonnak hi tha na ngeih lo caah a si rua. Thangeinak dirhmun ah ṭhu law nangmah zong kha na bon mi bon phun pei kan rak si lo. Kan bon lonak a ruang cu Pathian he kan i pehtlaihnak hi a dik lo caah a si. Pathian ah kan kir a si cun mi bon lo zong mi bon ah kan canter khotu Pathian a si. Lunghak zong lungnemnak thinlung ah kan pe khotu Jehovah Pathian lawng si. Ralchiami zong ralṭhatnak kan pe khotu Pathian a si. Pathian lawnglawng ah damnak a um. Hallelujah. Kan ram i civil war le ram chungah tuk le thahnak a karh chin lengmang nak a ruang hi Pathian kan biak ning hi a buarzan tuk caah a si. A buarzan tuk caah kan phutmi bak kan ton. Hinak hin a kan rengh rih lai zoh. Nizan dawr ah ka va kal i dawr ngan nawn pi ah siapa aw thil phorh ngah ti lo ee ti zeidah ngah ti lo ti battery zong phorh khawh si lo solar zong phorh khawh si lo tipep zong phorh khawh si phorh khawh si lo mi a chimmi kha vun in chim hna ning ka phung chim vialte kha luan dih lai caah an dawr thil vialte khi a donghnak ah Royal D a chuyi hmanh kha phorh khawh si ti lo ee ti. Zoh u, an kan block dih lai i makhan block mi hna an katnak na phaisa tampi an pek le royalty te hna kha bu khat ah thong hra na pek si cun hodah fak an nih te the pawl tam cu an cawk mi an miat khan tin thluahmah le a donghnak na mi cu kanmah pawl hi kan si ko lai. Kan ram hi nak zong hin ro chin lengmang in car chin lengmang lai selaw ahodah a hngal? Kha fak deuh in cam tuah hna usih. Bawipa lei ah kir tuah hna usih. Pathian kan rian ning le kan biak ning zong hi tak deuh tuah seh ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. Dal hlei sarihnak caang ruk na rel si ahcun cu ni hna caan ah cun Israel ram ah siangpahrang an rak ngeih lo caah everyone did what is right in his own eye. Aho paoh nih khan an duh ning cavui cavei paoh khan a ṭhan tim paoh khan tuah dih cio ve ti. Kan ram hi macu bak cu kan si. Khrih hi siangpahrang ah kan i ngeih lo caah aho paoh nih kan duh ning cio paoh khan khua kan sa i atu i kan buaimi tete hi nan hngalh bantukin a vung pipa deuh i mehi buainak zong a vung dai selaw a buai lomi lak chung zong khin a ṭeng buai ding khi Bawipa nih a ser ahcun kanmah le kanmah zong kan i sam dih ko lai. Kan i sam dih lai. Cucaah cun hi civil war ram chung i dohnak le i thahnak a cannak a ruang a pakhatnak cu biaknak lei i kan taklonak nih ramchung ral a thawhpi ti hi pakhatnak ah chim ka duh i kanmah le kanmah kan i thah tikah hin anmah lawng ka sual phaw hna lo. A hmasa bik ah hi zumtu piangthar pawl hi ṭuanvo kan ngei ti hi i hmu ve cang hna usih ti kha hrawmh kan duhmi hna si. A pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna cu caang 18nak ah cu ni lio caan ah cun Den Den pawl hi ram an ngei ko nain ram an duh caah ram kawl ah khan an vai i cu ram kawl an vaihnak ah cun atu nai Micah ka timi a inn chungah siasal he tlangbawi he ai chiahmi pa inn ah khan an va lut ai. An va lut i cu an luhnak ah cun Israel mi pa kha tlangbawi a ṭuan i siasal cu khatalei khaan ai chiah, khatalei khaan ah khan Jehovah riantu tlangbawi kha chiah. Cu tluk i biaknak pahnih siasal le Jehovah biaknak inn khat ai chiahmi Micah innchungkhar khar ah khan Dan mi hna cu an va kal i an va zoh tikah anmah miphun a simi Israel mipa tlangbawi a ṭuan kha an hmuh i zeitindah a si cu kha bang i an ti tikah kei cu man phalh in mi inn ah hin tlangbawi rian a ṭuanmi ka si ti. Siasal hika len siasal hika len tlangbawi rian a ṭuan. Zei ruangah dah siasal lakah cun tlangbawi rian cu Jehovah riannak rian cu a ṭuan te cun lahkhah ruangah khan a si. Lahkhah a ka pek i ma cu te cun tlangbawi rian cu ka ṭuan ko tiah a ti i an kal lai ah khan cu Den i a rami minung panga nih khan a siasal kha an fir i an i kal an i kalpi. Micah cu a lungre thei tuk i ziah ka siasal le ka tlangbawi cu an i kalpi tiah va dawi hna i lam ah va phak hna. Ka bawi le hna, ziah ka siasal ka Pathian nan i fir na ti. Thah man na duh, daite kir tiah an rak ti. Thahnak cha cun kir ko lang a ti a kir i ma cu Micah nih a rak firmi phaisa in a innchungkhar khar i a tuahmi siasal kha Dan ram ah cun an i kirpi. Makha pungsan khan siasal ngan pi a hmete Micah nih a rak tuahmi siasal kha siasal ngan taktak ah a tuah i an miphun dihlak ning tein Jehovah nih amah riantu ding a thimmi hna kha siasal biatu ah an i cang. Pathian minung hna sualnak le palhnak le pialnak zong hi a pial ka te cun a fate si. A fate si. Thil memalo te hin thil nganpi hi ai thok. Denram pumpuluk nih siasal nganpi an tun i an biaknak hi Micah mipa pakhat nih phaisa tlawmpal tein siasal cawi awk ṭhami te a tuahmi kha a karh ciammam i cawi khawh lomi inn tia siasal ah a karh. Pathian minung hna, cucaah cun pei Jesuh nih nan lakah thilnu a um si ahcun makha thilnu kha hlonh u law Khrihfabu khan leng ah kal seh. Cu lo ahcun thilnu cawnpiaknak hmaan lo kha nan bu le nan ram chung um si ahcun mah thilnu fate nih khan changhlum kha dihlak in a thawhter lai caah thilnu cawnpiaknak hmaan lo kha i ralring u ti a ti pengnak a si kha. Pathian minung hna, kannih Khrihfabu hoi hna cun kaa dang i a vakvaimi evangelist a puitling deuh lomi caan kan hmanter hna lonak a ruang hi an kan lan lai te kan phan khi a si lem lo. An kan chilh tuk lai ti kan phan khi si lo. Cawnpiaknak dik lo a lu siah cun Grace Khrihfabu Jesuh caah chang thiang chungah hin chang dik lomi thil nu dik lomi a lu siah cun Grace Khrihfabu changhlum hi Bawipa caah chang thiang kan si ti lai lo ti kan phan caah pei thilnu kilvennak ah a bia te tu hi i nunpi ko usih kan tinak a ruang a si cu. Hallelujah. An ram pumpaluk khan siasal an bia i cu siasal an biak ruangah cun civil war hi an ram chungah a hung pawk ti hi hrawmh a pahnihnak ah kan duh hna. Dal 18nak na zoh siah cun because of idol worship siasal an biak ruangah an ram chungah ral a thawhnak hi a si. Kannih kan ram zong hi siasal siasal a biami ram ah khua kan sa i ral cu thawh lo awk cu ṭha lo. Thawh bak awk si. A caan ahcun mihi ral hi biaknak he ai pehtlaimi zong khi a lawh hnik caan tampi a vung um. A poi ngai. Pathian minung hna thazaang pek kan duhmi hna cu Kan ram chungah raltuknak i thah i dohnak mah le mah he tiah kan i kahnak le kan buaibainak vialte hi zei in dah a chuak ti cun Bawipa ai lawmh lonak in a chuakmi si. Vawleicung ral vialte hi Pathian nih khun a pio loin zei ral hmanh tho kho lo. Pathian nih khun a pioh hnu lawnglawng ah ral a tho zungzal. Cu zeitik ah dah Pathian nih khun a pioh, ral thawh khun a pioh te cun a lung kan ton lo tikah amah nih fung tuk caan ah khan anmah le anmah fung i tu hna seh ti a kan ti i fungtu tu ah kanmah le kanmah kha a kan hman. Cucu ral i biatak le ral muru a si zungzal ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. Ramchung ral a thawhnak a ruang cu Pathian mithim a simi hna nih siasal biakinn caan an hman caah a si. Siasal biak hram an i thawk. Dal 18 caang 30 na rel siah cun Den fale vialte hna nih anmah caah siasal nganpi an i sak i cuticun siasal biak hram kha an thawk ee ti. Pathumnak ah caanglei kuanak kha vun ṭum law zeiruangah dah ram chungah civil war fak tukin Israel mi hna lakah thawh tiah cun because of the wickedness of the leader hruaitu nun hrimhrim hi biaknak an buarzan siasal an bia a pathumnak ah bata i khawngsawng pawl nun hrimhrim kha a dik lo i an thurhnawm tuk caah ramchung ral a tho ti hi hrawmh kan duhmi hna a si. Hleikuanak kha van zoh hmanh law caang khatnak na rel si ahcun Israel mi hna lak i Levi miphun a simi pa Ephraim tlangram i khua a sami pa tlangbawi a um i cu pa nih cun zeidah a ngei ti cun nuchun a ngeih. Cu nuchun a ngeihmi a nupi cu hlawhhlang lengmangmi nu kha nuchun ah a ngeih i cu hlawhhlang lengmangmi nuchun a nupi cu hlawh a hlannak khan ṭin a hngal ti lo. Tlangbawipa nih cun nupi pakhat te a ngeihmi kha i zat loin nuchun a ngeihmi kha a va kawl i a va kawh i a nuchun hlawhhlang nu a nu le pa nih khan rak kan campi rih ko an ti an thlauh a caam sa an thah hna an caam kan kal cang lai an ti rak kan campi rih ko an ti an caam kan pok cang lai an ti voi thum kheng te a thlauh i a donghnak bik ah zanlei sang khumui lai ah khin an nupa te cun an pok an nupa te cun an pok i la an i cit i an kal i khua vung muih tikah khuazei dah kan riah lai an ti i riahnak an kawl tikah Pathian nih a thimmi hna Israel mi umnak khua lawnglawng ah kan riak ngam lai an ti. Pathian a thei lomi khua cun kan riak ngam lai lo an kan thah lai an ti. An va kal i khuazei dah an riah tiah cun Benjamin miphun umnak Gibeah ah an riak. Gibeah i an riahnak a ruang cu Gibeah ah cun Benjamin tefa an um i Benjamin tefa cu Pathian minung Pathian thimmi an si caah anmah khuan kan him bik lai an ti i Benjamin miphun umnak khua kherkher kha riahnak ah an i thimnak a ruang a si. An vung riak i khoika kan tlung lai ti kha an hngalh lo caah lamka lai ah khan an ṭhu i patar pa kha ra i an vansan kha hngalh hna tikah ka inn ah rak rau te inn ah riahter hna. An riah tlawmpal ah khuami kha an hung phan ciammam i na nupi kha rak chuahpi ti si. An nupi kha an chuahpi zan khuadei an va tlaih hrim i dei lei ah a ruak in inn ka hram ah an rak chiah. Cuai na vun thlai thiam lai dah tiah ka ruah. Kha tlangbawi pa le nupi kha mui lai ah khua mui lai i riah a hauh tikah khua an kawl tikah khan khuazei dah an i thim te cun Jehovah Pathian a ṭihmi, Jehovah Pathian nih ai thimmi miphun Benjamin miphun umnak khua kha ai thim. Zeiruang dah Benjamin umnak khua cu ai thim te cun a unau zong an si, Jehovah Pathian a theimi zong an si, Pathian thimmi miphun zong an si caah Benjamin umnak khua kha ai thim. Sinain cu ai thimmi le a bochanmi hna a unau tefa nih khan a nupi kha zan khuadei an tlaihhrem i a ruak in inn ka hram an chiah. Mah ruangah cun civil war a thawhnak a si. Pathian minung hna hruaitu lawng hi kan si lo. Hruaimi hrimhrim hi hruaimi hrimhrim hi hi ral hi kan phu. Hi ral hi na nun nih a phutmi si. A ruang cu kan nun hi pei a buarzan tuk cu. Pathian ṭihzahnak kan ngeih ṭung lo. Ral a thawh hnu le Covid a thawh hnu khan mi nun ka zoh ve tawn i Covid ah kan minung tampi thih a si. Covid tal hin Jehovah Pathian Pathian le kan i mer hnga maw ka ti nain lu ṭhuh nun ka zoh ve tikah Covid zong nih aho pakhat zong a kan thleng lo. Covid hlan ah Hakha rak chim i Hakha chim chawng ahcun bawlung kun ah a bok na thlan rak cham ni hlei khat chung ruah a sur i Hakha vialte tolh dih nan zam hrawnghrang vialte kha TV in kan rak hmuh hna video in nan zam i nan zam lio kha cu thla nan cam khika a ṭha ka ti ta ummi hi pumh lawng ti si cozah nih inn an vun in phawt hna hmun nan ngeih cun nan dinkel zu ding ṭhan dih khi thluachuah hmu ding phun cu kan rak si lo khi thluachuah hmu ding phun kan rak si lo kan nun hrimhrim hi thluachuah hmu ding phun kan fungfek i fakpi tuk ding phun kan si mangṭam i tuk ding ra i tuk ding ral i tuk ding kan si na hngalh hnga ding mi cu Bible na zoh cun mangṭam hi Bawipa nih fung ah hman ra hi fung ah hman ral i fung ah hman ti cu nan hngalh cio ko cu ta Bible ah Bawipa nih lu ṭhu pawl hi minung hi nawl an ngei lo i fi an nun tuk tikah fung tuknak ah hman tawnmi cu rai a hman, mangṭam a hman, ral a hman. Lairam ah zeidah tlung cang? Rai a tlung cang, minung tampi kan thi. Atu zeidah hman ṭhan? Ral a hman i ral a dih hin zei nih dah a zulh tawn? Mangṭam nih a zulh zungzal. Ral dih hnu in mangṭam a ra zungzal. Atu hi a laifang ah kan um lio si, kan nun thlen dawh si ṭung lo. Kan lung kan ṭhum hlei ṭung lo. A cinh pei kan pa hi. Kan rak thih ka lio, mino an rak thih ka lio khan kan zun khi kan rak cuai tuk. Tlangval ṭhaṭha an rak thih ah khan kan ngaihchia tuk, kan zaang ah kan zun tuk. Atu cu a cin kan pa cang ṭung. Tlangval ṭhaṭha an thih zongah Facebook an tar zongah hohmanh nih nan hramh ti ṭung hna lo. A pasal thih ding si kan ti. Kan zei poi ṭung lo. A phung si kan ti cang ṭung. Kan lungtu pei nem si lo a khon tu na khong a khong i thih kan i ziak i ral kan i ziak cang hi. Pathian minung hna fak piin ruat tuah hna usih. Kan miphun ning tein Bawipa lei kan kir a hau ko. Amen. Amen. Kan ram a dam i ral a deih khawh nakhnga ding caah Bawipa lei ah kan kir a hau. Hruaitu le ralram i ummi lawng khi sual phawt ding a si ti lo. A hram taktak cu kanmah hi tei a khan kan si. Kanmah hi kan phu. Kanmah ruangah hin a si ti hi le khan ve cang hna usih ti hi thazaang pek kan duh hna. A poi taktak si. Cu tlangbawi pa nupi cu a ruak cun inn ka hram ah an rak put tikah thaizing cu kan inn ah kan tlung lai ti a nupi cu a zoh i a ruak si. A rang cungah chuan i inn a va phan i a lung a fak tuk. Ka miphun nih maw ka nupi hi thilak in an ka tlaihhrem a ti. Nam ha lai lak i a nupi sa kha can i vo 12 ah a chuah. A nupi kha lai na cheu i chan 12 ah chan i a fun a fun i Israel miphun phun 12 a kuat hna. Sa kan hleh hna ti. A nupi sa kha vo khat cio a phawt hna. An vun kau i aw minung sa si. Nu sa si. Zeidah hi bantuk phun kan ram ah hi bantuk minung sacan le i can i hmal dih hi a um bal ṭung lo. An vun i pum khawm i tlangbawipa nih tuahmi si ti si an vun auh. Zei ruang dah hi thil na tuah an ti. Si hi thil ka tuahnak hi cuka khua cun ka rak ra i ka unau Benjamin umnak khua ah khan ka him lai tiah ka ruat i ka riah hnawh hna i ka unau a simi Benjamin miphun nih ka nupi hi thilak in an ka tlaihhrem piak caah Israel miphun vialte hna kan ram ah hi tluk in kan sual ti hi rak hngal cio u tiah cakuat can ah ka hman ti. Tuak tuak nina kan sa kan i can dih ve lo me kha. Media hmaan le hmaan lo ka hngal lo. Ral i tuk ahcun i thah kha phung si rua. Meithal kuan i kah cang ahcun thih leh lo ah. Atu chun hin ah hin thah lawng in zatla na dih ti ṭung lo. Ai canmi, ai zam dihmi thawngpang media hmaan le hmaan lo ka thei lo. An san i chan dih ti thawng nan thei tawn ko lo ma kha. Ziah Israel ram ah tlungmi pei kan ram ah tlun ve ko hi. Kan lung kan ṭhumh lo ahcun hi nakin kan fak rih lai. Pathian minung hna kan lungṭhum ve hna usih. Ral a thawhnak a ruang hi kanmah hi ṭeiyakhan kan si. Khikhi lawng khi ṭeiyakhan si lo. Keimah hrimhrim, nangmah hrimhrim, kanmah hrimhrim hi ṭeiyakhan bak kan si timi khansa chet kan ngeih hlan ahcun kan ram ai thleng lai lo. Ral a thawhnak a ruang a pathumnak cu for the wickedness of the leaders ruang ah hin a si. A pathumnak ah, a palinak ah, zeiruang dah ral a thawh ti cun for the wickedness of the civilians. Hruaitu lawnglawng si loin luṭhu hrimhrim hi an rak bon lo. Cang kulnak na zoh a si siah cun Israel khawngsawng vialte cu cu tlangbawipa nupi sa cu miphun kip nih hi tia tia hin an co tik an khuaruahhar tuk i an vai i kuat cu hei tuak ulaw anih cu vanlawng zong um lo motor zong um lo tikah nithum nili ma va rauh hnga.